Vita, meze fresh. Imana zirarema we. Ikintu bice bigenda neza. Nambo hasi. Awe, ko ndamutse unyikura ni kuri. Ni mpaka ndakuramutse cyane. Baye basi. Ibyo ni ibibazo. None ibibazo none sita ntawe. Nkabona umuntu wo kumbaza ngo uba hehe, ngo baye kugira bikumarire iki? Nese sita. Kwe n'uwundi munsi zose kumagarira. Ntawe. Tuvuganye n'umudemu. Gasa nanje nariguriwe kenyeje n'akademu mvuze ngo ndagavugishije. None ibibazo vyo ngaha kw'isi kweri ce vyandampiye. Bahejeje kumva ibindi bintu mw'isi ya Kristo mw'isi ya Burayi. Don't run! Murife! Gahatwa iki kigiya cyo ngaha nukuri. Reka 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 reka. Ni ibiki ko ndakubaza? Asha. Nibo ndemera ko rero munwa ugaheba mu karere. Tuma. Ubu wumvise. Oya, reka ndakubwira uri umuntu afite inkanje, sivyo? Kuri uyu mutaga. Kuri uyu mutaba. Umviriza, nkwaya urujwi numviye ngo wahahaha. Uravyumva? Nyene nyene nyene. Muhungu, Mwarikeri iryo si tabi wewe. Umviriza ndagutera inkuru. Ni kuki mubibajya no gukuramwo imbuto? Nenda kwereke. Twavuganye n'umudemu hajya. Urumva ku kademu muhungu kagere karagiye Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi. Urumva muhungu nanje numva nyine igitima hariya ngo tuku tuku. Ndumva n'urukundo rwagutwaye haki yawe. Oya muhungu. Icyambabaje si ikindi. Kaze no kundamutsa muhungu. Kase kundamutsa rero. Ca nibaza rero. Urya muhungu iyo tuvuganye n'umudemu akanyemerera. Uravyumva nyene kwemera nyene kwemera. Mugo tugeze hahandi nawe ucabona. Aho Kuri kwingozi imoteri ntiduga. Karabaye. Eko nuko Uti imoteri ntiduga. Biza rero shanda kubwiye. Ivyo ico kibazo kimanye igihe kingana gute? Reka muhungu. Ariko nyene nari narose neza na neza nyene ndagakubise rimwe hasi fye nawe kugira ngire ko nyene kigumiye ngo Sawa. Umviriza. Rero benga habashitse. Shanda bise umukoneseri. Haki ya mugihe akozako. Yego. Akozako. Yego. We diregite. Uzoca ari ahubwo tudatevye tugende ni hafi. Reka ndakujani. Nta kibazo. Urujya rujwi njene. Nta jwi wumvise reka mureke ububeshi. It was at this moment that he knew. He fucked up. Reka ndakwereke akira akagati, urakabona aka gati tuza turakata tufata bisi neza. Akira ariko kene tugaruka kushimira ntiwakira. Ariko gahima uyu mutima ubanzanye uyu si petit frere kweri. None gahima ibintu bampaye je bizohava binkorera. Sha rindire umuntu yanzanye je turabisubiramo. Mugende mugende muzoza kushimira. Karibu karibu kandi n'ejo. Natuvugishije ukuri, ujya mupfumu wanza nikora mwizeye kweli? Ndamwizeye, ugera arakosora. Akosora mu biki? None ujya ko nabonye ko ari petit frère. Eh? Ni petit frère. None bwo bupfumu yabujemo ryari? Ariko ngiye uko namuzi, arahana. Arahana. Wewe twara umuti. Eh. Ndakurahiye he. Nanje Uzozumbarira. urumva, ijoro n'umutaga ako nzoronka ni Ntaco ikintu gihari rero, wenda kwijeje. Sawa. Je ndazi kazokonesera ikibazo hamwe usigara uvuga ati urya mutiba ngiye kumushinga. Wewe urakoze. Wepo. Sawa.